Hawang. Naimbang nga bigat tayo amin kakabsat. Iti dahito na santo na misa, tay mandanggayan. Ngagyaman ti pinag-birthday ni Carmen Doctolero. Kastapay ti pinag-birthday ni Warren Del Rosario. Pagyaman ti Del Rosario family. Juan Gieb, ti Barona family. Gina Daos and family. Ni Rodolfo Barrientos ken ti pamilyana. Ni Marumana Ortizuela ken ti pamilyana. Ni John Angelo. Miss Maria Rhea Teres Lazaga, Mr. and Mrs. Mario Lazaga, Kastapa Intay Karkararagan, Tikararwada Maria Clara Habok, Alfredo Lazaga Sr., Porfiria, Jean, Judy, Mariel, Felix Carolina, in praying recovery, fast recovery of Carlo Faye Tadeo. Kastapa gantay raman ti pagyaman ni Feby Lucero, kintay man karkaragan ti kararwa ni Ernita Rios.
yaman ni Perlita Alviar and family, ni Lisa ti panagkasangay na, ni Nestor Kinlor na Fabro kenti Familiana. Itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kumakada kayo. Kakabsat ita Domingo rambakan tayo ti solemnidad ti nasantuan at Trinidad. Addaan tayo iti maymay sa Dios nga addaan tallo a persona ti Ama, Anak ken Espiritu Santo. Daytoy nga misteryo nagtrabaho iso ti mangiwanwanwan kada tayo nangayat kada tayo. Agtalag tayo kenkwana. Katapno maikaritay ang makirano diti dati na santon a misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manangaasi ken managayat. Datay amin ko na tayo, agkonpesarak, iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak. Iti panunot sa o aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Iso ngagpakpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayon na Berhen. Kadagiti amin nga angheles ken sa santos. Ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasidak kuma, iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kumati man nakabalin a Diyos, kat kalpasan di pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Sika, mga sika, mga sika, Apo. Mga sika, mga sika,
mga sikapo. Kristo ka siya nagpakawanen naka, di mo'y palubos. Akin ka may sinaan, mga sika, mga sika. Mga sika, mga sika, mga sika ako, mga sika ako. Kadang itinatawa na imbag di panagnak na kenda, ibunan nagdaka, itanog daka, pagrugba pandaka, daydaya, wenda ka. Naindaklan na dayang mo, Gloria iti Diyos, iti kangapwan. Ako Diyos na ilangitan na ari. Sika umiyak Jesu Kristo, buong doktor, anak ni Diyos na ako, Cordero di Diyos, kenanak di Ama. Gloria iti Diyos, iti kangapwan. Kadang ibasbas ang ilong, sika amang ikaw, kadang ibasbas ang ilong. Iti makanawan di Ama.
Dumararag tayo. O Diyos nga apo mi, ti panangawag mi itanagan mo, pasanpem kad dagitoy a sakripis. O Diyos nga ama, imbaon mo ti anak mo, tapno isuro na kadakam ti pudno, ken ti Espiritu Santo amang pasanto kada kami. Iti kasta nga inaramid mo, impalgak mo ti nakakaskas daaw a misteryom. Iti panangipaduyak-yak mi ti podno a pammati. Tulungan na kam kadi amang bigbig ti gloria ti agnanayon a kinatallom. Ket agrukbab iti maymay sa akin na Diyos mo. Gapo ken apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos. Iso makipagbiag ken makipagari ken ka. Iti timpuyog ti Espiritu Santo. Diyos nga agnanayon nga awan ti enggana. Ti may basa na adaw iti libro ni Deuteronomio. Kinuna ni Moises kadagiti tattao, sukimaten nyo tinapalabas, ti tiyempo sakbayan na yanak kayo, manipod iti tiyempo apanang parswa ti Diyos, iti tao iti rabaw ti daga. Sukimaten nyo tintero a lubong, adda kadin na indakla na banag, akas iti daytoy a napasamak iti. Adda kadin nakadamag iti pasamak, akas iti daytoy. Adda kadin tattao ang nagbiag, kalpasan ti panakangegday ti maysa Diyos, ang nagsao kadakwada manipod ti apoy akas kadakayo. Adda kadin urean niya Diyos, ang nakaitured ang nangala kadagiti tattao, iti panangituray da iti sabalya nasyon, akas iti naramid kadakayo, ti apo ay Diyos yo iti Ehipto. Iti matang yo, inaramat natin ang dakla na bileg, ken panakabalin na. Inyeg na, dagiti didigra ken gubat. Nagaramid ka dagiti milagro, ken nga kaskas dawa banag, ken pinataod na, ti dagiti nakabutbuteng nga pasama. Ngarod, lagi penyo daytoy tangal daw, ket diyo liplipatan. Ti apo ti Diyos sa dilangit ket ditoy daga. Awan ti sabali a Diyos. Tungpalen nyo dagiti bilin na, nga inted ko kada kayo itangal daw, tapno nasaya at ti pagbanagan nyo, ken dagiti kapututan nyo. Itultuloy yun to, ti agnaed iti daga, nga ited kada kayo ti apo a Diyos yo, tapno tagikwain nyo iti agnanayon. Tisaw ti apo. Naragsak ti nasyon a pinili ti apo nga agpaay ken kuana. Nalinteg ti sao ti apo, mapagtalkan dagiti amin nga ramid na. Ayaten na ti kinalinteg ken hustisya, napno ti daga ti diagbalbali yung ayat na. Babaen ti bilin ti apo na parsuait dagiti langit. Babaen ti balikas na parsuat ti init. Ti bulan ken dagiti bitwen. Naramid ti lubong babaen ti panagsauna. Ti maud ti amin nga adda babaen ti panagbilin na. Salwadan nyo ti apo dagiti agbuteng karikana. When salwadan dagiti agtalek iti dagbalbaliw ngayat na. Iti patay isalakan ida, iti tiyempo ti bisin di nay palubos a matay da. Isaad tayo ti apo tinamnamat tayo, iso ti mangtulong ken mangsalaknip kada kayo. O apo, adda kuma kada kami ti dagbalbaliw ngayat mo, kas iti kaadda tinamnamamiken ka. Ti maibasa na adaw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Roma. Anak ti Dios dagiti idalan ti Espiritu ti Dios. Tasaan kayo apagbalinen at agapu ti Espiritu nga inted ti Dios kada kayo. Saan kayo met apagbutngen? Pagbalinen kayo ket di nga anak ti Dios, ket babaen ti panakabalin ti Espiritu, umawag tayo ti Dios ako na tayo.
Ama, makidanggay ti Espiritu di Diyos, kadagiti Espiritu tayo, amang ipakaammo, nga anak na tayo ti Diyos. Agsipod ta anak na tayo, tawidan tayo ito, dagiti iduldulin na bendisyon, nga agpaay kadagiti tattao na. Makipagtawid tayo met ken Kristo kadagiti indulin ti Dios nga agpaay ken kuana. Tano makipagsagaba tayo ken Kristo, mairaman tayo tumet iti gloryana. Ti sao ti Apo. Itetiyag na layo na biyag. Ti Apo at dakuma kada kayo. Ti pan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Mateo. Napandag iti sangapulo ket maysa nga adalan ijay Galilea. Iti bantay nga imbaga ni Jesus apapananda. Idi makita da ni Jesus nagdaydayaw da kenkuana. No man pay nagdua-dua ti sumagmamano kadakwada. Immasidag ni Jesus ket kinunana. Naited kanyak ti amin apan nakabalin ijay langit ken ditoy daga. In kayo ngarod kadagiti amin na tattao iti amin a lugar. Ket pagbalinen nyo ida nga adalak. Bunyagan nyo ida itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ket isuro yo ida nga agtungpal kadagiti amin nga imbilin ko kada kayo. Laglagi penyo nga addaak to nga agnanayon kada kayo, agingga iti panungpalan ti lubong. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Solemnidad, na fiesta tayo, na Santuan Trinidad, Misteryo, Trinidad. May sa Diyos, addaan ti tallo persona. Adda parokya na panak, adda agnagan ti Trinidad. Kumaibagay launa, ijibiyag na ti Trinidad. Daapaya, namindwaan na balo, maikatno, ang asawa, maikatlo. May sa training, talo ti asawa na. Kapay nagadon ko natay apo, hamo mo lang nga pinatay, haamot apo, hamo kinulam, ko haamot apo. So nga training, may sangam talot na asawa na. Nya, hamot ang kas di trinity nga ibagbaga tayo. No uso ti dagita kapeyo kada 3-in-1, 7-in-1 dan sape ke 21-in-1 3-in-1. May sa akape ngem sa nga gampor. So kano nga maburburing ka biyag mon. Madda taw-tawaw mon pagsisinaem jeramon ti 3-in-1 nagkabaw kan. 3-in-1. Apay nga dito ti ibagbaga tayo kadagiti na duma-duma nga sekta nga kakabsat tayo. Na duma-duma adda agdaydayo adda mamati nga ti Dios dalaeng ke Ama. Adda mangibaga nga ti Dios laeng ket ni Apo Jesus. Adda mangibagamot nga Espiritu Santo laeng. Kada tayo may sa dayjay. The Father, the Son, and the Holy Spirit. Anya dagitoy padasen tayo nga ribyon. Tinawon tayo nga ribyon. Di tayo pala maawatan takas jay nga minday narigat a subject daytoy. The late Monsignor Mercado sa Timestromi idi. Di dayo trino kunana dayjay. One God in three divine persons. Anya dayjay. May sa Diyos.
Adda anti talo persona Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Ngam nalaklaka tayo nga ma masagrap no bigbigan tayo iti panagtrabaho na not as a person. Umuna, God the Father, the Word, created the world. Namarswa, ti sao, inang parswa ti lubong, haan? Awam ay hampay nga na iyanak ni Apo Jesus, idi. Ngam ti sao pinarswa na ti lubong, kanya ti ko na let there be, nay. Ngiti ko na ti sao, let there be, ngiti mo na nga imbagatap numa itipan na para sa tilubong. Light! Ay wang gayam. Agin ko na. Guso-guso nga rod tilubong idi, kati Diyos sao awan ti material sa ulaang world. Imagine nga sa ulaang guso-guso tilubong. Kanya ti mo nang imbalikas ti Diyos, let there be, guso-guso na sipngat whatsoever. Let there be light na addaan ti lawag. Di ko separation of darkness and light na parswati aldaw ken children, sumangbat kayo mo children, anya ti agrisite. Pumod yun sa malagip mo ti creation yun. Di ba parswa ko matidaga, na parswa ti daga, nagsina, baybay ken, danom ken, daga. Anya nagyan na, mulmula, di ko nagroar ti animal, nagroar dagiti animal, so makimismisa dan. Isudan dagiti makimismisa. Eging gana nga naparswa ti tao, haan? Nagina na ti maikam, anong aldaw? Naikapito, manong aldaw ti makatawan? Pitpitaw, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, Domingo, irugim man, iso pitpito garod. Adaya mainayon niyo. Anya, dagito yan, children, dagiti makimismisa nga pinarso ni Apo Diyos na iraman dati. Animal. Dayjay. Tatay din na parson ti lubong, so dayayan. In our history, nagbasol ti tao ko na tayo. In represent ti Biblia akas jay. Exactly mo't ang dudo daadan kin iba nangalaan na asawa na. Sino ti abalayan dagaro, di dinaganak da. Representative nga rod ti lalaki ken babae. Di nagkamalin, napukaw da, the loss of paradise, napukaw da ti paraiso, iso di jay, anya tinaaramid, narigat ang di communication kin ni Apoy, anya tinaaramid, bimaba, no Trinity ti bagbaga tayo, nalaklaka nga awaten, nga ti sao, bimaba, iso ni Apoy Jesus. Ay, no. God as one ko na tayo, kamali di jay. Ay, i-correct ko di jay. No, ibaga tayo, may sa Diyos, nalaklaka nga awaten, the Word became flesh. Tisao, timmao. No, may sa Diyos da jay. Ngam no Trinity ti pagsasaritaan, imbaon na, ti kakaiso na nga, No Trinity di pagsaritaan, 3 persons di sarsaritaan tayo, imbaon na ti kakaiso na nga anak na ngam no God as one ko na tayo, bimaba, the world became naglasag ti sao laeng word. Timmao ko na ngam no the Trinity ti pampanunutan, bimaba. Kanya ti Holy Spirit, the love of the Father and the Son. Imulin ni Apo Yesusen, haanin nga agsubli nga may anak manen. Haanin nga umaid to'y lubong tayo nga magnangaslakan niya tayo nga mabisinan kada kumutong kada lumugan. Imulin, anya ti ko na I will be with you iso daytoy. Bunyagan nyo ida ko na ni Apo Jesus kadagiti adalan, bunyagan nyo ida itinagan ti Ama, Anak, Espiritu Santo, ken laglagipan nyo. Nga adda akto nga agnanayon kada kayo. Dahil ti Espiritu. The love of the Father and the Son. Iso ti Espiritu. One and the same. Haam mo mapagsina. Marinam laeng iti panagtrabaho da. Kada di Father, the Creator God,
the Son Savior, the Spirit Redeemer, the Spirit Sanctifier, iso ti mang paspasanto kada tayo. Kitata, kuna tayo, ti ba nang paspasanto na kada tayo? Numuno agpampanunot tayo gamin nga Kristiyano nga tattao ni Apo Diyos, kasla nagaddayo ni Apo Diyos. Haan dadtoy akan nga tayo, dangarod itapusom, at dangarod ito'y gimong tayo, datay ngarod ti bagina. Si kangarod ka bagina, anya ti kunana, makipagtawid kay to kin Kristo, kadagitay kunana ti may kadwa maibasa ni. Agsipod tanak na tayo tawidan tayo ti iduldulin na bendisyon nga agpaay kadagiti si kakinsya. Haan nga nagaddayo ni Apo Diyos. Datoy. Kadwate nga rod, adat tapusom, adat tapusok. Iso ti mang paspasanto kada tayo. Kada ito nga misteryo, it remains a mystery. Ti misteryo, mabalin ang mapasamak, mabalin ang mapasamak, ngam hamula maawatan. Ti milagro, imposible ang pasamak. Imposible ang mapasamak ti milagro. Ngam ti misteryo, mapasamak. Ngam haan tayo, dahil batit nga utek tayo, haan nakabailan nga igras, haan nakabailan nga sagapon dahi ta nga misteryo. Apaya, aging gatat tangarod ka misteryo. Anya ti misteryo, maririnam, makitkitam ti epekto na, maririnam ti epekto na, maririnam ti panaggaraw na, bigbigam, something, haan nga, ti ngam haam mo maawatan. Iso nga po na something not to understand but to believe. Patsyun, iso nga rod nga kunana, in the end, no daytoy subject mo nga didiyo trino, zero comprehension kunanan to pela, ang awan to pela, ang panakaawat tayo, taha mo maawatan, ngem, patsyum, ken mariri, nam. Iso nga rod ti sanctifier tayo, iso ti mang paspasanto kada tayo. Tunggal sakramento. No kunan ni Apo Padin, ha mga bukod ni Apo Padi dayta. Dila pan naka-orden ni Apo Padi ti mang validate dayta na santon a misa, ti bagiken dara na by the power ibaon mo nga rod ti Espiritu Santo tapno pasanton na dagitoy a daton. Sino mang pasanto di na santon a misa hangan ni Apo Padi? Espiritu Santo. Idi mabunyagan di ubing mo, di nabunyagan tayo. Iti bilag ti Espiritu Santo, nawaswas ti basol atawid, na imaldit kanyam ti indelible mark. Haan nga maikat nga marka, nga naikapeng kan iti simbaan ni Kristo, makipagtawid kan. Dahil ti bilag ti Espiritu Santo. Dahil sakrament ti union ti kasar. Kaslala kung kuna da po padi, ani da jagasawa, kini po padi bendisyonak panagkalay sa the exchange of consent da nga ikarimot lang kinasar kasla ti panagkita ti tao ko ordinary lang but by the power of the Holy Spirit mapasanto dayta panagkalay sa isugarod nga haantay nga narigat nga aprobaran kanunungan dayta nga diborsyo nga kungkunada. Although ti purpose na di jay ito isalakan dagitay nagsinan tapno maikanda ti gundaway nga agkalay sa manen ngam narigat ado ti dadaulen na nga kultura tayo, dadaulen na ti sakramento no adda diborsyo ti Pilipinas awanton ti agkasar. Apaya agdin na kailata ti sibilen apaya adda magkamangan yo nga sina. Awanton ti sakripisyo dagiti agasawa nga aginnanos. Aginnawat the fruit of the Holy Spirit agin innawat agin innanos awanton ti martir a puso ti panagasawa tapayaten to umon a panunuten tayon sina. Kedi di sakramento ti kasar matagilagan aging gana nga awanton. No dayjay ti aprobaran tayo iso nga agkararag tayo ala adda mo dagiti kakabsat tayo nga isakit tayo ang na biktima ti kasjay. Adda mo dagiti ti panagsina, adda mo dagiti talaga nga failure. Ngam hanga iso ti solution na kuma. Dahil ti Espiritu Santo, iso nga ti mangpas, iso nga ti sanctifier, mangpas pasanto. Kas ano anya dagiti, amo tayo, diniscuss tayo din na minsan tayo, dagita gifts of the Holy Spirit, understanding, wisdom, fortitude, counsel, fear of the Lord.
piety, gifts of the Holy Spirit, sagot na imaldit kanya tayo, idinagkonfirma tayo, idinabunyagan tayo. Ngam adda fruit na, anya tibunga na, love, understanding, wisdom. Iso nga no, hang ka makauawat no, agmumuno ka, yak amuno apay, maturog nga tali Espiritu Santo, wano din nagiwaras tali Espiritu Santo, ka absent ka. Apay nga, agayat. Tilubong tayo ka. Kunak di Diocese of Ordaneta di Calma na inayabanda ka nagsarita basit kadakwada. Aros diocesan gathering the exchange. Kunak kadakwada ka apay nga titao ka na mo ti agayat. No amin nga pinanunot mo ka paraking ka, pakaitan ukam, bagbagim ti serserbiam. Ayan na't Espiritu Santo nga gargarauking ka. Ejay trabahom pumaspasuksok katap no good kantohan. Yapaw. Pumaspasuksok ano napasuksokan ka may saka mga tuggareng. Isungurod nga kunada ka na may mayat to pala sip-sip nam diyan nagagat nga agtrabaho kin nasirib haan. Pasok-sokam tirabong ni kumarim ka mayat ka ni katugangam. Uri agsasadot ka basta pasok-sokam ni katugangam mayat. Ayan na ti Espiritu ti ayat. Ayan na ti Espiritu ti panakaawat. Ayan na ti gift. Ay fruit ti ayat. Iso nga, no di pusom ka, dapat na tarigagay na nga agayat. The Holy Spirit is working in you. No di pusom ka, dapat na panakaawat na kadagiti mapaspasamak dito ilubong. Agtrab-trabaho pa ilaang ti Espiritu Santo king ka. No ti Espiritu Santo ka, dapat na tarigagay mo nga manggungunod ti kapya. Ito'y gimong tayo, agtrab-trabaho pa ilaang ti Espiritu Santo. No ti Espiritu Santo, di jay kabsat mo ka nagkamali, tultulungan pa ilaang nga agsubliken, agbabawi, hamo nga ikugkugtar, at dapat na panakaawat mo, at dapat na panangilalam, agtrab-trabaho pa ilaang ti Espiritu Santo king ka. Ngam no ti pampanunutan mo katabagbagim, bukod mo nga pagimbagan, bukod mo nga pakaitantanukan, agraman amin nga tao, ti aglawlaw mo kaawan na saya, atin si kalaang ti mayat. Ayan na ti Espiritu Santo. Ayan na ti na imaldit kanyam. Di bang panuno, di nga ti kagura na, managing bubukod, natangsit, panakaitantanok nga bukbukod, hanga pa kaidaydayawan ni Apo Diyos. Ayan na ti Espiritu Santo. Nung nadapay la ang kabsat tayo nga mayat nga mangurnos, mangtad ti kapiya, agtrab-trabaho pa ila ang ti Espiritu Santo kada tayo. Iso nga kuna tayo nga, haan nga adayo ti Diyos kanya tayo, ti Diyos Espiritu Santo, no gamin no panunutan tayo ka, adadjay langit. Mariri na tayo Nadapay la tarigagay mo nga mang pasaya at ta pamilyan. Daay Espiritu Santo ta. Uray ka no adda problema, uray ka no adda pagkapsutan ti tunggal maysa, no adda pay la tarigagay ti puso nga mairiing pay la nga simpaen tayo, sayaaten tayo. Kada ito'y simbahan tayo ka, jagarod kunadan nga, iparis or diocese, or family, ulit-ulitan tayo, laglagi pa nyo dahito, bombarded by a program, rules and regulations, but not anointed by the Holy Spirit, tabu. Dagiti aramidan tayo, no, haan nga inanointaran, no, haan nga guided by the Holy Spirit, palpalawapaw laeng tibiyag tayo. Para laang tibukod tayo nga pakaitantanukan, para laang tibukod tayo nga pagimbagan, nga mga pagimbagan ti amin, ayan na ti Espiritu Santo. Ala kakabsat, haan nga dayo at Espiritu Santo kada tayo, isugarod nga idinabunyagang kan, na iramang ka iti simbaan ni Kriston, kung kunak isim seminar ko pa iti bunyag idin, adda lugar mo di langiten, adda space mo diyan, ti grasya na, no agay ayos, makipagtaw-tawid kan, anak na kangarod ti Diyosen. No kumano day di inang ko, gaputa 13 kami nga agkakabsat. Gaputa 13 kami, no agiwaras ti plato, 13 mo tinahan. Oh! Anak na kam nga rod. Alangan ba nga sa nga pulo laeng.
Kasi mat ano na incorporate kan ti simbaan babaen ti bunyagan ti ayos nga grasya nakaramang ka. Ti karon na magkadatayo ka di grasya nga naiparabor king ka binukudam. Ipagarup mo meteng ka mga trabaho ti Espiritu Santon. Anya ti pagsasao tayo nagbanangak niya. Naglaingak niya. Nagsiglatak niya. Managing bubukod na diyan. Hamon nga bigbigan nga grasya ni Apo Diyos, so diyan naglaingak niya. Nagbanangak niya. Oh! Nagsiglatak niya. Siya ti kasikatan niya. No simrek dayayan hamon nga binigbig nga agtrab-trabaho ti Espiritu Santo king ka. Binagim meten no palpalagi pantay latta ala kakabsat ti Trinidad. It remains a mystery. Ngamahan ang adayo kadatayo. Iso nga ti mang salsalukob, iso nga ti mang paspasanto, iso ti mang ririing di puso tayo, iso ti mang protektar kanya tayo ta, simbaan na tayo garod. Hana tayo mabalin nga panawan, dadtoy, dadtana, komunyon, dadta kanyam, dadtoy sa una. Adda kanya tayo amin, rinain nyo mat abasit, kisayam matatangsit mo, aga rinain mat nga, aggargaraw pala niya po Diyos kanyam. Ikatamo day ta kinana palanggod ta puso mga ibigbigom mga agtrab-trabaho payla ni Apo Dios king ka. Ngam ni bagam mga sikati kasiglatan si kamot ti kon unosan si kamot ti agtuturayan ka ti ammong ka si kamot la ti ayan ti sagot ti Espiritu Santo awam mo ti dadduman anya mo day ta misyonan mangbuo ka ti bukod mo nga lubongon Nalakakabsat hantay maawatan hantay nga total nga maawatan ngem mariri na. Haantay nga totally nga misteryo nga rod. Antay nga totally nga kasla ko mailawlawag. May salati aramiden na haan nga dijay i-explain, haan nga dijay understanding, at understanding tayo, but the understanding is hidden na maidulin ka dagitay nasisirib para laeng kada tayo nga silulukat ti puso na. Haantay nga total nga maawatan nga marinaen. No mariri namon patyen. Adda akan niya tayo. Ala kakabsat happy fiesta. Dito nga fiesta ti nasanton at Trinidad, Ama, Anak, Espiritu Santo, may sa Diyos, ada talo a persona. Dito nga Espiritu na nakaramang ka, na imaldit king ka, nakaramang ka dito nga Espiritu na. Ipiestam, nanamom, rinaem, bigbigam, ti grasya niya po Diyos king ka, haam mo nga tagikwaan, kinatangsit dayta. Ipadoyak-yak tayo ti mamati-ak, iti maymay sa Diyos, Ama aman nakabalin amin, anam marswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin a makita, ken di makita, ken iti maymay sa nga apo an Hesu Kristo, bugbog tong nga anak ti Diyos, nagtao di ti ama ti sakbay ti amin a siyempo, Diyos sa nagtao di ti Diyos, silaw a nagtao di ti silaw, napaypayso a Diyos sa nagtao di ti napayso a Diyos, naiyanak saan anaparswa. Diyos akas metlaeng iti ama, ket gapo ken kuana, naaramid dagiti amin nga adda, gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo, imulog ang naggapo sa dilangit, ket nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao, kastamet ang nailansa iti krus, gapo kada tayo, Idi pa nagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket na itanem, nagungar iti may katlungal daw, kas palawagen dagiti nasantuan asurat, imulit sa dilangit, ket si tutugaw iti makannawan ti ama, umay tumanen si dadayag, tapno ukumen na dagiti si bibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarayan na dinto agpatingga, mamati akmet ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag, iso agtao diti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas, mamatiak met ti iglesia maymaysa, santa, katolika ken apostolika,
ipaduyak-yak ko ti maymay sa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Inkeddeng ti ama, ti man nakabalin a namarswa kada tayo, nga isalakan na tayo ti anak na, ket imbaon na ti Espiritu Santo, tapno taginayunen na ti biag, ken pammati tayo. Intay ita idatag, dagiti kasapulan tayo iti Diyos, amay may sangem tallo a persona, ket kuna tayo, apo denggem kad dagiti anak mo. Apo denggem ka dagiti anak mo. Kas kadagiti apostoles, na ibaon dagiti obispo ken papadi, nga agserbi ti pagarian ti Dios. Idawdawatan tay ida, tapno kanayon asirerektada amang pasingked kadagiti bilin ti Apo, ket syaksyan ti ayat ti maymay sa Dios iti tallo a persona. Kumararag tayo. Apo denggem ka dagiti anak mo. Paset ti panagturay ti Dios dito ilubong ti gobyerno. Idawdawatan tayo dagiti mangiturturong ti gobyerno tayo. Tapno si pupudno da kuma ang mangitrabaho ti pagsayaatan ti kaadwan. Ket mayan ninaw ti ayat ti ama, ket tungpalen da kuma dagiti akemda, amayan natop iti na Kristyanwan a panagserbi. Kumararag tayo. Apo denggem ka dagiti anak mo. Gapu ti bunyag, anak na tayon ti ama, ket makipagtawid tayo ken Kristo. Agpaay kadagiti mailupit-lupit, maidadanes, ken agsagsagaba. Tapno masagrap da kuma ti panagbiag, kas maitutup iti maysa nga anak ti Dios. Kumararag tayo. Amin anabunyagan itinagan ti Dios Ama, Anak ken Espiritu Santo, na ibaon ang makiranod iti misyon ti simbaan. Mga saba, agserbi ken mangsaksi. Agpaay kada tayo amin anabunyagan, tas irerekta tayo kuma nga magipaset ti misyon ti simbaan, para ti panakaisaknap ti pagarian ti Dios. Kumararag tayo. Nagsagaba ti anak ti Dios, natay ngem nagungar iti may katlungan daw. Agpaay kadagiti kakabsat tayo apimusayen, tapno maiturongdan iti saklang ti Apo, ket sagrapendan ti bunga ti papatay, ken panagungar ti Kristo, ket makipagragsakdan kadagiti anghel ken sa santo sa di gloria. Kumararag tayo. Agulimek tayo, antay matdawatin dagiti bukod tayo, apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo amang ikarkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo denggam kad dagiti anak mo, manangaasi ken managayat nga ama, patgam dagitoy araraw mi nga anak mo nga agrukbabken ka, babaen ti Espiritu Santo. Pasingkedam ti panagtalikmi ken ka, gapo ken Kristo nga anak mo ken apo mi. Amen.
Denggem kadapu araraw miten ka. Kumararag tayo kakabsatap na datayo, kenda gito'y adaton tayo. Makaayayo kumay ti Diyos Ama aman nakabalin amin. Iya po awaton na kumaray kaya daton talaga tayo imam. Ket may paay pakidaydayawan, ken pakigloryaan tinagan na, ken kastamet apagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. O Diyos nga apo mi, ti panangawag mi itanagan mo, pasantum kadagitoy a sakripisyo, aramiden na kamkuma, adaton ama kaayayo ken kagapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo adda kuma kada kayo, Sa kumamit. itag-ayo dagita puspuso yo, Tayo tiya po. agyaman tayo, iti apo a Diyos tayo. May karigay tulong. Pudno na ya may karigat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga amaman nakabalin katag nanayon a Diyos. Sika agraman ti bugbog nga anak mo ken ti Espiritu Santo may saka a Diyos ket may saka nga apo. Saan nga iti kinamay sa ti maysa persona no di ket ti kinatallo dagiti personas ti may sa a Diyos. Tatipatyen mi kas impakaammom maipapan itadayag mo. Isumet laan ti patyen mi maipapan ti bugbog tong nga anak mo ken ti Espiritu Santo nga awan ket ti agigidyat wenno idumdumami. Iti kasta ti panangipaduyak-yak mi tinapaypayso ken agnanayon a kina Dios mo. Agrokbab kami ti panagigidyat dagiti persona yo ket kastamet ti kinamaymay sa ti kina Dios yo ken ti pinagpapada ti dayag yo. Dayawen daytoy dagiti angheles ken arkangheles, dagiti kerubines ken serafines, ket di daman agsarday nga iti inaldaw, ikan kantada ti maymay sa atimek ket kunada. Santo, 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 Diabo a Diyos, dagiti amin aparswa. Di langit ken dagat, napno dayti pakaiday-dayawan. Pudnoon ay apo abiig ka kinasanto ket sika ti gubwayan ti amin a kinasanto. Dawaten mi nga rod ti paaymo ta espiritum amang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinem ket ti paaymo ida kada kami abagi gandara ni apo mi a Hesus Kristo.
Iso idi sakbay ayawat na si aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy iti bagig iso amay yawat to amay ipaay kada kayo. Kastamet akal pasanday di pa nang rabiida nangala iti kalis nagyaman manen ken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy iti kalis ti darat ti baro ken nagnanayon na tulag iso ang maibuyat to ang maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Mabaon ti krus mo, kinig ka panagungan, imna kami salakan, sika nanubo ti sa malubong. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kata impaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, kadag serbi kam ken ka. Dawatin mi apo, tada kami amakirano diti bagigan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati, Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan, kat parayrayom ti ayat na ana Diyosan. Laglagi pamet ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo, ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat nga pimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawatin mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to ken enggasatan na Birhen Maria nga ina ti Dios ninagasat a Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo isuda a nakapudno a nagserbi kan kaditoy daga makikadwa kam tukad met kadakwada a mangitantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesu-Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Intay umararaw iti Ama, katwalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Esos kada tayo. Agdat sa nilangit, madaydayaw inagan mo ng ten di pagariang matungpal tinagan mo dito'y daga akan sa nilangit.
Dawatin mi kan kaapo, tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Kat babaan ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng, ti basol mailisi kami. Ti amin ariribok may kanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi, ti kinagasa tanam namaen mi. Kanitiya ay Neso Kristo anang isalakan kada kami. Takukuam ti turay, ti panakabalin kan dayaw, ti ang nanayon na din tuwaksa. O Apo mi ang Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo. Kapya nga aggapukan niya, dated ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi timingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam. Katkas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana. Ti kapya ken panagkaykay sa si kang agbiag ken agari. Iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Iti napakumbaba, kinapnuan ayat apuso, ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya, kada kay amin kapya. Kapya. Adtoy ni Apo Esos, adtoy di Kordero ti Diyos, sa mangikat ka iti basbasol ti lobong, nagasat tayo anaayaban, iti daytoy apadayana. Apo, jak may karinga o may kakanya, nang di may salaan nga sa mapaimbag ton, to'y kararo.
Kumararag tayo. Aramidem kadi o Apo ket Dios mi, ati panangawat mi iti daytoy sakramento ti Eukaristya, ken di panangipaduyak-yak mi ti kinatallo dagiti persona, ti maymay sa ken agnanayon a Dios, agpaay apakaisalakanan ti bagi kan kararwami. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Kaya't yung amamon na sinno ti padi yun, tinga sa marono apo. Agdengeg kayo to segunti ni Imbagada, agdengeg kayo di DCNS into no alas 6 no rabii. Iya kano ti pag-announcean ni Apo Arsobispo niya. Kadagitay hanpay nga makaammo ti assignment na. Ta dagiti segunti istoryada ka adama dagiti mangibagbagan nga December pa ilaan kadama gayam assignment dan. Dagiti dadduma, kadagiti dadduma ang isodalaan ti awampay, dagiti handa dando pay ammo ti assignment dagdunggag kay to no alas 6 no rabii iso ti bagaan imbagada jak amo no hautro. Nga iso ti panag-announce ni Apo Obispo no sinno ti assignment dagiti papadi nga hampay makaammo assignment na. Ngem adon dagiti makaammo nga nabayag. No sinno to di padi nga sumaro no suportaran nyo. Pagtrabaho nyo ti Espiritu Santo iti posposo yo, kadayak ti misyon tayo, hamo nga di pakaitanukan tayo, nya? Ti Apo at dakuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti na Santon Emisa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo.